Bena Chidzanja Nkoma Begete kukulandirani kuchokera kuno kuzomba monga ndafotokoza kale kuno ndithu kuli mwambo otsekulira Zomba Stadium. Pachiyambi ndithu malo amenewa inali community ground, koma mu chaka cha 2024 Dr. Chakwera mu July adadzaponda malo ano kali ka ground kachabechabe kosaoneka m'maso mwa anthu, ndipo analamula kunena kuti chitani ntchito, gwirani ntchito community ground imeneyi isanduke stadium. Ndipo madongosolo anayamba mu July momwemo mu chaka ya 2024 kuonetsetsa kuti community ground ija isanduke no stadium, ndipo ntchito ndithu idayamba kudzafika chaka chino pano ali pa phase 2. Anatifotokozera pano kunena kuti ntchito imeneyi ikuyenda mafezi osiyanasiyana. Inayamba phase 1, pano ali mu phase 2, ndipo posachedwapa ntchito yonse ikhale kumalizika yokonza stadium imeneyi. Ndiyeno ndikulandireni kuno kuzomba nyengo ili ndithu yotentha monganso maboma ambiri kuno ku Malawi, ndikupo nyengonso yumakhala ndithu yotentha chimodzimodzi kunonso nyengo ili yotentha. Zomba ndi old capital city, pano ndikamati capital city ya Malawi ndio kuti makamba za Lilongwe, koma ndithu zaka za mbuyozo kukafikana mu 1974 around 1975 ndi mmene ndithu capital city idasuntha kupita ku Lilongwe. Ndipo kuno kumadziwika ndi zinthu zambirimbiri monga Zomba Plateau, komanso the Chancellor College pano amayitchula kuti University of Malawi, komanso kuno kuli kuchawe, komanso the old Parliament building. Kuno ndithu ndi mzinda umenenso wadzadza ndi mbiri yochuluka maka ya dziko la Malawi. Ndiyeno pa zonse zimene zimakodola anthu kuti mwina akhoza kubwera kuno ku Zomba City nadzaona zinthu zosiyanasiyana, stadium inso ndikhupa kuti ikhala gawo limodzi la zinthu zikuluzikulu zimene zikhale zooneka m'maso kuno ku Zomba. Ndiyeno kuno kukhale zochitika zosiyanasiyana pamene mtsogoleri wa dziko lino akudzatsekulira stadium imeneyi kuno ku Zomba. Magule komanso ndithu zinyimbo zayamba kale pansi ku stadium uko, komanso kukhale kuyankhula kwa anthu osiyanasiyana pano. Zonse zithu zikayambika pakhale ndithu likukumwe la zochitika zosiyanasiyana. Chimene mungachite inuyo nchakuti musasunthe, tikhalire limodzi. Pano ndithu ndifuna ndicheze ndi anthu osiyanasiyana, ena amene afika malo ano, komanso ena amene ndithu athandizira kuti ntchito imeneyi igwirike, kuti kodi ntchito yayenda bwanji, ulendo wayenda bwanji, kodi zinthu zimenezi nzofunikira motani kukhala ndi chinthu chofunikira ngati chimenechi. Ndipo pano ndi director of engineering kuchokera ku City Council City ya Zomba. Ndikulandireni. Zoma kwambiri. Ntchito kuno ikuyenda motani? Yayenda motani? Tadzoti ndi phase 2 koma kutsogoloko ntchito yayenda bwanji, ikuyenda motani? Ntchito yayenda bwino kwambiri, monga mwa phase 2 tayigwira monga mene timayembekezera kuti yafika poti ground ikhosekulidwa, mipira ikhosekeredwa. Kutsogoloko kudzakhala kupanga phase 3 imene izapanga stand yayikulu kwambiri, imene itengaso ndalama zambiri kuti tikwanitse mlingo umene ukufunika wa 20,000 spectators. Anthu onera mpira 20,000 kuti azionera mground imene. Pakati pano phase 2 imeneyi kuichani ndi chani chooneka pano imene chachitika? Pa phase 2 imeneyi tapanga VIP stand, tapanga ma stand awiri, imene eastern and northern stand, komanso tapanganso western stand imene anthu azikhalapo akuonera mpira, komanso tapanganso malo osewera mpirawo, malo osewera volleyball, komanso malo osewera netball. Komanso tapanganso malo umene woti anthu olemekezeka azifikiramo podikira kuti asewere mpira, aonere mpira. Ndakuthokozani kwa basi. Amenewo ndithu ndi Dr. Martin Kumbani, amenewo ndi Director of Engineering Services ku Zomba City Council. Kufotokoza momveka bwino kuti ayi anachita phase 1, pano ndi phase 2, ndipo mu phase 2 imeneyi muli zochitika zosiyanasiyana zimene zachitika kuonetsa kuti malo ano ndithu akhoza kuyamba kugwiritsidwa ntchito Zomba Stadium. Kufikanso mtsogoleri wa dziko lino afika malo ano ndi kutsekulira stadium imeneyi. Apa ndi olemekezeka a Moses Kunkuyu, nduna yazofalitsa nkhani. Mwaswera? Maswera ni maswera ba. Taswera. Kuona ntchito imeneyi yotsekulira Zomba Stadium, chomwe chanu chotani? Ndi nkhani yosangalatsa kwambiri pambali ziwiri. Koyambaku kokuti ngati nduna yazofalitsa nkhani imene timakhala ngati macustodians amene amakhala ndi chilichonse chimene dziko likhonza kufuna kuchidziwa. Ndi anthu akamakhala pena pake nkhope zawo zakhwinyata
timasaka kuti kodi anthu chimene tingakawauze choti chiwasangalatse ndi chani. So na president akamatipatsa zinthu zimene tikhoza kuwauza anthu aja nakondwa nazo ndoti ifenso timakhala okondwerera foti dzikonso likhala lokondwerera. Ndikutereko padakali pano mukandifunsa kuti ngati ndiona yazofalitsa nkhani chimwe chathu nchotani. Chimwe chathu nchakuti a president atipatsa zinthu zimene zimaphweketsa ntchito kuti anthu tiwauze zimene iwo akupanga. Chachiwiri tikuvalanso jekeli yangati campaign director chipani cha Malawi Congress Party. Ndiye president uja analonjeza zitukuko zosiyanasiyana kwa anthu ndi akamawapatsa zinthu zimene zija amatiphweketsera ife ntchito kuti kodi izi amanena a president ndizoona umboni wake umakhala umenewo. Ndi pali pawiri pamene tili ndiye tikabwera pa project tsopano osankhala kuti zimene apanga ndi basi bola azipanga koma tsono the impact kapena kuti ithandiza chani kumadera kapena kwa anthu. Tikuchokera ku Tcholo kumene amakatsekulira ofisi yapamwamba kwambiri ya district ya Tcholo, ofisi ya DC. Chinthu imene chasinthiratu nkhope ya Tcholo komanso kagwiridwe ka ntchito ka ofisi imene ndi mmene anthu akutcholo angamapezere zinthu zimene boma limawafikitsira. Kubwera kunoko nkupezera stadium iyi kutsekulidwa ndikuti kuzomba kuno sikukhalanso chimodzimodzi. Anthu akuzomba abwererenso paja amaonera magemu a Super League kumaonera kuzomba kuno abwererenso pano pamalo otakasuka kwambiri zimene sizinachitikepo. Komanso boma lilola zomba ndikuti revenue kapena kutolera ndalama apezanso chinthu china revenue stream ina imene akhoza matoleranso ndalama zimene ndalama zimene zikathandizira kukonza kaya misika kukonza kaya zina zimene zingamasowe zing'ono za mu district inoyo kapena mu city inoyo ya Zomba. Ndi chinthu chimene ndichosangalatsa kwa Malawi wina aliyense amene akutsatira kuti kodi boma likupanga chani pofuna kupanga transform miyoyo ya anthu mu district monse. Chifukwa nkhani ya stadium apart from kupanga revenue collection maximization tionanso kuti anthu apeza malo kakhalepo ndi entertainment komanso achinyamata athu apeza facility imene akhoza kumathandizikira kulimbitsa matupi awo ndi kupititsa luso lawo patsogolo. Chothokozera nchakuti izizi sizikuchitika kuno kokha. Tinali kuchitipa kuja anthu akhoza kuonera Super League games tsopano kuchitipa. Tinali ku Mwanza wiki yapitayi stadium akumangidwa malo osiyanasiyana so the development ikupita kumadera onse adziko. Nkhani ya mastadium nthawi zambiri makuzana ndi achinyamata ngati chipani cha MCP inu mukuyika mtima utani pa nkhani yokuzana ndi achinyamata komanso nkhani masewero ampira muno Malawi. Nkhani iyi ndizoona achinyamata ambiri ndi amene amakhala ngati ma beneficiaries a zinthu zimenezi. Mnyamata ndi munthu amene amakhala mu age imene akhoza kusokonekera nthawi ina iliyonse ndiye kuti kuwapatsa malo amene akhoza kumakumana nkumapanga masewero awo ndikuti president waganizira kwambiri achinyamata. Komanso apart from that ndiye kuti mipira iji pena masewero achi panoponso nkhani yongolimbitsa thupi it's an art imene akayipanga nature ndi luso limene likhoza kukhala career yawo nkumapanga ndalama. Ndikuti mmene palira apa ndi chimodzimodzi president wapanga malo amene anthu akhoza kuphunzirirapo luso limene likakhala otukuka nalo. A president ngati chipani cha Malawi Congress Party aonetsera kuti iwo mtima wawo pa achinyamata wakhazikika kwambiri. Ndi chifukwa nkhali mmene akuyenda pa chisankhochi atenganso wachinyamata engineer Vitumbiko Mumba kuti akhale naye ngati running mate wawo amene kuyambira pachitatu pano tikangochoka ku masankho akhala vice president wa dziko la Malawi ndikuti achinyamata akhalanso mkati momwemo moyendetsa nawo dziko la Malawi. Ndikuthokozeni olemekezeka amene ndithu ndi olemekezeka Moses Kunkuyu nduna yazofalitsa nkhani komanso campaign director ku chipani cha Malawi Congress kunditsindika chidwi cha boma chimene layika makamaka pa nkhani ya kumanga mastadium ngati amene wa komanso kuti umoyo wa chinyamata komanso upititsa patsogolo makamaka ntchito zokuti kodi makonsolomo akhoza kumapeza ndalama kugwiritsa ntchito njira zanji. Njira ina ndi imeneyi yoyikiza kapena kumanga mastadium maboma osiyana. Apa ndithu ndikupitabe kucheza ndi anthu amene afika kuno. Ndili ndi Henry Kamata, Dr. Henry Kamata kuchokera ku National Council of Sports. Mwaswera bwanji? Ndaswera bwino kainuyo. Inu ndi kuchimake kwa nkhani za masewero mukumva bwanji mukamona zitukuko za mastadium ngati zimenezi? Kwa ife chinthu chokondweretsa kwambiri chifukwa mabwalo ochitako masewero osiyanasiyana kwathu kuno ndochepa kwambiri. Ndiyeno tikamava izi dzana tinali ku Mwanza, dzana ilo kunali ku Mzimba, kena kunali kuchitipa pano kuti tili ku Zomba, nchinthu chonyaditsa kwa basi kuti tili ndi mabwalo osiyanasiyana amene akubwera. Engineer atifotokoza kuti ndi phase 2 phase 3 khali kumazika posakedwa apa kwa pamene ili pa phase 2 pa mukayiona mukayisuzumira stadium imeneyi ndiyofunikira kuti ayi Zomba ikondwerere. Zomba ikondwerere koma osati Zomba yokha kwa Malawi ikondwerere chifukwa sikuti pazibwera anthu akuzomba okha komanso nkhale madera ena ndi ena a dziko linoli adzaona masewera pamene osiyanasiyana. Mastadium ngati amenewa
ndi ofunikira bwanji mwina atakhalanso mu boma lina lililonse muno m'Malawi ngati kunkhani ya masewera. Mutati mukumbukire kale tidali ndi achatimati ma community centers kumakhala mabwalo ampira netball komanso pothamangirapo running track zimene mwambiri zinatha. Ndiyeno kuchikhumbokhumbo chathu chakuti boma lina lililonse litakhala ndi malo ngati amene wawa zithandiza kutukula masewero mdziko lino. Inu ngati aku council yonanso nkhani za masewero muonetsetse bwanji kuti chinthuchi chisamalike fo nthawi zambiri kumativutanso nkusamala kutsekulira chonchi kenaka timva miyezi 3-4 akuti atsekatu zinthu zina zaonongeka. Zonadi takhala tikuyankhulapo ndi ena amene atsakulidwa kale kuti no ndi bwino kukhala ndi business model njira yona kuti chinthucho chizithanso kubweretsa ndalama kuti no tisamalire malowa. So a business model nchinthu chofunikira kwambiri. Amalawi ife dazo chilichonse chizikhala chaulere sitingasamalire zinthuzi pena pache tiziperekako kuti zinthuzi zisamalidwe. Ndakuthokozani kwambiri Dr. Amene ndithu Dr. Henry Kamata, the CEO of Malawi National Council of Sports, kuti ngati bungwe lawo limenso limaona nkhani za masewero ndi okondwa komanso ndosangalala kuti tsopano ndithu president wa dziko lino akuyikapo mtima pa nkhani yakuyika kapena kumanga mastadium maboma osiyanasiyana zimene zipititse patsogolo nkhani ya masewero komanso nkhani kupeza ndalama makonsolo osiyanasiyana a dziko lino. Apa ndili ndi mzanga mtolankhani wathu Timothy Kateta. Mwaswera? Ayi taswera kakumeneko. Taswera. Kwatentha ati kusomba. Kwatentha ngati sizomba imwe uja. Ndithudi. Nkhani yazitukuko za mastadium ikuoneka kuti pa mtima pa Dr. Chakwera zikutanthauza kuti chani? Chinthu chimodzi chomwe ali sakhoza kuvomereza ndiona kuti Dr. Chakwera anena kuti pomwe boma langa likha likubweretsa zitukuko zina mdziko muno komanso zina zonse zomwe zidayambidwa mkungo zisiya ine ngati mtsogoleri wa dziko ndzachita chotheka zitukuko zimene zapitirire. Chimodzimodzi bwalo limene la Zomba boma lapitali lidangoyamba 2017 chitukuko cha mkungo chisiya atachisa chonchija anthu akuzomba anadandaula kwambiri kunena kuti ife timasowekera bwalo ngati limeneli. Dr. Chakwera atamva kudandaula kwa anthu akuzomba anena kuti ayi bwalo limene titani kuti tilimangenso kuti atione. Dr. Chakwera anena kuti ndalama zomwe zigwiritsidwa ntchito apapa ni ndalama ndithu zoposa pafupifupi 15 billion kwacha. Ndikhoza kuona ndalama zochuluka kwambiri zomwe boma la Dr. Chakwera layika pa stadium imeneyi kuti ndithu anthu akuzombaso akhale ndi chitukuko chabwino kwambiri cha stadium ngati imeneyi. President Chakwera akufika pano pa Zomba Stadium imeneyi ili ndi zipata zitatu, zina ndi zapansi pa ground ziwiri za mbalimbali kumanja komanso kumanzere, koma chipata chimenechi ndi chakuseri kwa stadium kumene kuli ku entrance ndi kumene president wa dziko lino akhale ndithu akulowera, ndipo president ameneyi wafika kale pano pa Zomba Stadium. Amayi akuchipani komanso amayi amboma kuimba nyimbo zotamanda Dr. Chakwera pa ntchito yotamandika imene agwira kumanga stadium imeneyi, komanso anyamata a Malawi Congress Party kuchokera pa University of Malawi kapena kuti kutchankwa nawonso kuimba nyimbo zotamandira Dr. Chakwera. Ife tikupaseni tsatanetsatane monga tafotokozera kale chimene mungachite ndi kukhala pakanemayo komanso kukhala pa wireless ya MBC kuti zochitika kuno zisakuphonyeni. Nkhani ya umoyo wa chinyamata kutukula chinyamata ili pa mtimanso pa Dr. Chakwera zikutanthauza kuti chani? Zimene zikutanthauza kuti Dr. Chakwera amakonda kuyankhula mobwerezabwereza kunena kuti tsogolo la dziko lino lili m'manja mwa chinyamata, ndipo anyamata amene ofuna kuti tiyambe kupasa foundation yabwino muzochitika zosiyanasiyana nkhani za chitukuko kuphatizapo chitukuko chimenechi cha zamasewera. Ukhoza kundivomereza kuti pa dziko lapansi ngati pali business yayikulu kwambiri ndi business ya masewera ampira wa miyendo. Business ya masewera ampira wa miyendo pa dziko lonse lapansi muli ndalama tikukamba nkhani ya billions and billions ya madollars, kusonyeza kuti mumpira ndi business yofunika kwambiri yomwe dziko lonse lapansi lidavomereza kuti ayi ngatinso kuti ndalama zochuluka ndi masewera amenewa ampira amiyendo. Koma chosangalatsa nchonena kuti bwalo limene la Zomba sikutangokamba nkhani ya masewera ampira amiyendo yokha, komanso akamba nkhani yonena kuti pazikhala masewero osiyanasiyana mmene mutaona kuti ndithu muli malo aja amati basketball court, malo amene muliso malo aja amene ndithu azisewerapo netball komanso volleyball. Ukusonyeza kuti Dr. Chakwera afuna kuti alimbikitse masewero osiyanasiyana apart from mpira wa miyendo komanso masewero ngati amenewo. Utatione mastadium onse amene akumangidwa anafotokozaponso Dr. Kamata kunena kuti pa mastadium ena onse amene ndithu akumangidwa akumaonetsa kuti pamakhalanso mafacilities ena
kuti anthu ena akhoza maita masero othamanga kwa mkati momwe stadium. Tinaona stadium ya kumwanza chimodzimodzi stadium imene ya Zomba kuli ndithu ma structures ngati amene ona kuti anthu azisewera volleyball, anthu aziseweranso wa makamaka netball. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makathe Chakwera kufika galimoto lawo ndipo akupereka moni kwa akuluakulu osiyanasiyana amene afika m'malo ano, komanso mafumu, komanso akuluakulu a kuchipani cha Malawi Congress. Pakadali pano mtsogoleri wa dziko linoyu akuweva achinyamata a Malawi Congress kuchokera ku University of Malawi Chancellor College. Mtsogoleri wa dziko lino ndithu ali limodzi ndi mayi wa fuko Madamu Monica Chakwera, ndipo kuno mulalo ili very high. Tsopano pano president wa dziko lino wafika ku gazebo kumene akufotokozeredwa kuti kodi zachitika bwanji, ntchito kuno yagwirika motani. Tabanga mapeza awiri ndipo mmene tapangiramo ndikuti panopa yeneka kutsekulidwa kuti anthu azisewera mpira. Tapanga ma stand onse aku east ndi aku west, komanso tapanganso stand ya ku north. Zasala ni stand yakumwera imene tizapange phase 3. Kumapele panopa tapanga ma ground onse, ground ili bwino, komanso tapanganso volleyball court, komanso court ya netball. Komanso tinakonzanso holo kuti ikhale holo monga mmene mnadzaiona nthawi ijayi. Panopa ni holo yabwino yamakono yoti anthu akhoza magwisa ntchito. Komanso tizafunabe kuti tipitirize ku monga makono, monga mafunira kuti chituko chanu chikhacha makono kuti tionjezere pa phase 3 ipo izakhalenso ndi ma floodlights amene azakhala asola kuti anthu azisewera mpira ngakhale usiku komanso nthawi iliyonse. Kumapele panopa ndoti mpira ukhoza kugwiritsa ntchito, the ground ikhoza kugwiritsa ntchito anthu asewera mpira bwinobwino. Ndithu bwana. Anyway, I'm more. Kabili man. Sio kabili. Dr. Martin Kumbani amene ndi Director of Engineering Services ku City Council amene ndithu amaonetsera Chakwera kuti kodi mapu wake a stadium imene yakuyenda motani, chakuti chili pati, chakuti chikhale pati, komanso tsogolo muno akamaliza zioneke motani. Tsopano pano Dr. Chakwera akufika malo amene payikidwa ribbon imene akhale akuyidula kusonyezera kuti zonse pano ndithu zatheka, ndipo stadium imeneyi ikhoza kutsekulidwa kuti anthu akhoza magwisa ntchito zinthu zosiyanasiyana kuphatikizaponso masewero. Olemekezekanso ndithu achimwendo banda aliso pambalipo. Tsopano libonicha yadulidwa kusonyezera kuti stadium imeneyi ya Zomba yatsekulidwa kuno ku Zomba tsiku la lero lachinayi ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Chakwera. Apa akulowa malo amene akasaine buku la alendo atatha kudula limon, akulowa ndithu kachipinda kena kamene kali kolowera ku mkati mwa stadium imeneyi, menemo akukasaina ndithu buku la alendo kusonyeza kuti yayi ntchito pano ikhoza kuyamba kugwirika. Phase 2 imene ndithu palowa pafupifupi 4.6 billion, ndipo ntchito imene sikuti ileka yayi akhale nthawi akuyipitiriza. Pakadali pano Dr. Chakwera kuonetsera kapena kuti kutsekula plaque imene yalembedwa kunena kuti this stadium, Zomba Stadium, was officially opened by His Excellency Dr. Lazarus Makathe Chakwera. Kenakano tsogola dziko lino akhale akulowa mkatimo, mkati mene akhale akuonetseredwa ndi akuluakulu aku City Council kumpatsa president amene chithunzithunzi kuti kodi malo ano ndi otani, komanso zimene anthu asangaye nazo akamafika pano ndi otani. Anafotokoza ndithu a engineer Kumbani kunena kuti mu phase 2 imenemo ayikamo ma aircon, komanso achita tiling, kuyika ma tiles pansi
pamalo osiyanasiyana mu stadium imeneyi, komanso muli boardroom nditu kaholo kakang'ono ka size yabwino imene akhozomagwiritsamo ntchito anthu osiyanasiyana kupangamonso ma meetings osiyanasiyana komanso mikambirano yosiyanasiyana komanso football pitch ndimene ndithu tikhale tikuona posachedwa apa kumene kunso akhale ndithu akuchira mpira kuno kukhale mpira kumapetopeto kwa zonse kuli game kuno ndiye ndicho mungachite chokuti musasunthe mukhale pomwepo. Komanso phase 2 imeneyi muli VIP lounge komanso volleyball and netball pitch. Iyi akuitchula kuti phase 2 Timothy Kateta koma zikuoneka kuti zinthu zake nzamakono komanso zadongosolo. Fotokozera ndena kuti andipasa chidwi nchona kuti apapa akuna kuti sazingodalira mwina magetsi okha a Eskom akambaponso kuti bwawo limeneli agwiritsenso ntchito magetsi a sola sonza dziko la Malawi likutsogola pamene ndithu Dr. Chakwera akulimbikitsa ntchito kuti dziko lino likhale ndi magetsi okwanira. Tikumvanso kuti akumalimbikitsanso pa chinthu amati renewable energy bwawo limeneli akuti adzigwiritsanso ntchito magetsi a sola kuti anthu akhoza mabwera madzulo aja kudzasera mpira kudzasera masolo osiyanasiyana pamene papa ndithu pa bwawo limeneli la Zomba. Zinthu zopatsa chidwi kwambiri mwina tiyambepo katipo. Zikomo kwambiri olemekezeka president matindi lipenga laulemu limenelo chizindikiro choti mtsogoleri wa dziko lino wafika tsopano. Zikomo kwambiri amayi, zikomo kwambiri achinyamata, zikomo kwambiri takuthokozani tikuti tiyambe programu iyi. Zikomo kwambiri
zikomo kwambiri ndiye ndiyambe program yathu zochitika leronso ndi zambiri kwambiri ndi tsiku la chisangalalo ndipo chisangalalo ichi tichimalizitsa ndithu zikomo kwambiri zikomo kwambiri tiye tonse tikhale pansi titsatire programu itsopano zikomo amayi olemekezeka president takulandirani pa malo pano pa bwalo la zamasewero la Zomba ndiye tisanayambe program imeneyi yomwe mukhale mukutsekulira bwalo limeneli kuyamba kuligwiritsa ntchito mafuna ndipemphe Bishop Gibson Nachie amene ali founder Harvesters Bible Church International tipemphere. Atate Mulungu wathu tikuthokozani chifukwa chikondi chanu pa ife aliyense payekha komanso chikondi chanu pa dziko la Malawi. Nyengo zimene tadutsaza Ambuye simunatisiye tokha, munatipatsa mtsogoleri amene tayenda naye takhala naye ndipo pano tichitira umboni kuti Malawi wasintha chifukwa cha mtsogoleri ameneyo. Tikuti zikomo Ambuye. Tikudziwa anadutsa nthawi yovuta, nthawi imene dziko la Malawi sinadutse monse kuyambira kale. Adutsa nthawi imene kunali njala, kunali matenda, miliri yosiyanasiyana. Kwa mnyengo zonsezo taona chikondi chanu kudzera mwa iwo popanga zitukuko mwachimodzi machitiko chimenechi nchimene tabwera malo ano. Tikuthokozana Ambuye, ndipo amonga amene mawana mafotokozera kuti palibe munthu amene amakhala udindo woyang'anira anthu popanda inu kumusankha. Tinacho Ambuye chitsimikizo komanso mboni tinawo kuti ndi mtsogoleri amene munatipatsa kuti akhale akutiyang'anira. Pozindikira Ambuye kuti masiku awiri atatu kutsogoloko tikupanga nkhani za chisankho. Atate monga amene munafotokozera mawu anu, pemphani kudzapatsidwa kwa inu. Munatiuza tipemphe mwachindunji. Ambuye ndikupempha pano mwachindunji masankho amene akuchitikirawo tikomereni mtima Ambuye kudzani miyoyo ya Malawi kuti pa chisankho tikasankhenso akapitirize Dr. Lazarus Kachekwera kuti chituko chimene tikuchonachi chikapite kupita patsogolo. Ambuye tetezani dziko la Malawi. Ngati pali wina amene maganizo oyipa Ambuye muthane naye. Monga amene timayimbira nyimbo kuti kanthu koyipa sikadzalowa. Ambuye tikupemphera pano musalole koyipa kanali kalikonse kamene kadzabweretsa kulira mavuto pano pa dziko la Malawi. Taona kala Ambuye zimene mtumiki wanu wachita, ndipo ndi chikhulupiriro akachita zaka zina 5 za sikulu posa zimenezi tidzaziona. Zikomo Ambuye chifukwa chimenecho. Mmene tikuyamba msonkhano wathu Ambuye muyambe nafe, mukhale nafe, mutitsogolere. Ulendo wonse umene akuyenda zisomo zanu zikhale pa mtsogoleri wathu. Tapempha zonsezi mu dzina la Yesu Khristu. Amen. zikomo kwambiri tathokoza chifukwa cha pemphero limenelo. Amene anali Bishop Gibson Nachie amene ali founder Harvesters Bible Church International. Your Excellency Dr. Lazarus Makathi Chakwera, President of the Republic of Malawi. Your Excellency Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi. Honorable Richard Chimwendo Banda, Minister of Local Government, Unity and Culture, and Secretary General of Malawi Congress Party. All the cabinet ministers and deputy ministers here present. Dr. Sundizwayo Madise, Chairperson of the Malawi National Council of Sports, and all the management and staff of the council here present. Mr. Dan Charlie, Managing Director of Deck Construction Limited, the contractors of Zomba Stadium. All the senior government officials here present. Honorable Foster Ntandama, Regional Chairman of Malawi Congress Party for the Eastern Region, and all regional committee members here present. All the shadow members of Parliament here present. Senior Chief Chikowi and all traditional leaders here present.
Bishop Gibson Nachie, the officiating clergy, and all religious leaders here present. Distinguished invited guests, Amainda Bambo, Anyamata Ndatsigana. Morning. Tikulandireni pano pabwalo la zamasewero la Zomba kuno kuzomba. Zikomo chifukwa cha kubwera kwanu. Programu hii yakongola kwambiri, yalemekezeka kwambiri chifukwa cha kubwera kwanu takunyadirani. Olemekezeka President, lero tionanso ntchito yofunikira kwambiri yomwe inu mukhale mukutsegulira bwalo la zamasewero limene la Zomba. Pachiyambipo inali community center ground. Ndipo loto lomwe linalipo pa nthawiyo lokonzanso bwalo limeneli linali loti lizikwaniritsa kupeza anthu amene adzibwera kuno kudzasonkhana kudzaonerera masewero osiyanasiyana okwana 5,000. Koma nkukonzanso mu utsogoleri wanu munaona kuti nchabwino kuti malo amenewa akonzedwe kuchoka ku community center ground kukhala Zomba Stadium, ndipo kuti idzinyamula anthu okwana 20,000. Malo amenewa bwalo la zamasewero limeneli silongopindulira anthu akuno ayi, koma tinene kuti chigawo chonse chakummawa kuno, madera onse ozungulira. Ndiye lero ndi tsiku lachimwemwe kwambiri kuno kuzomba, komanso madera komanso maboma ena ozungulira bwalo limeneli, chifukwa nawonso akhala nawo gawo la chitukuko chimenechi chomwe chachitika pansi pa utsogoleri wanu. Chifukwa cha ichi, olemekezeka President, tsopano ndikufuna ndiyitane Senior Chief Chikowi. Iwowa ndi amene atilandire pamalo pano ndikutipatsa malonje. Kenaka tidzapitirira ndi programu iyi poyitana magule, ndipo gule amene ndimuyambirire kumuyitana ndi wa Mbole mukonzeke. Zikomo kwambiri President. Zikomo kwambiri, choyambirira ulemu upite kwa President yathu, ulemu wachiwiri upite kwa First Lady Mai Monica Chakwera, ulemu wanu. Ulemu winanso upite kwa nduna athu achimwendo banda pamene mulipo, ulemu wanu. Ulemu winanso upite kwa Bambo Ntandama amene ali regional governor, ulemu wanu. Ulemu wina upitenso kwa mai athu Mai Nangozo, mulandire ulemu wanu. Ulemu wina upite kwa Chief Executive akusite Bambo Bakolo, ulemu wanu. Komanso a DC aboma lino ulandirani ulemu wanu. Komanso amene atipempherera a Bishop, ulemu wanu. Ndisayiwale mafumu anzanga, pala asino Chief Mulumbe, pala asino Chief Mwambo, mulandire ulemu wanu. Komanso onse ogwira ntchito za boma, ulemu wanu. Amayi ndi abambo, ulemu wanu. Komanso ndisayiwale sinabwere ndekha, ndabwera ndi mafumu anga, pali magrupu ulandirani ulemu wanu, ma village headman landirani ulemu wanu, amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana, ulemu wanu. Olemekezeka President, ine ndayima pano. Ndayima pano ndi chimwemwe chachikulu kwambiri, chifukwa chonena kuti sitinayembekezere ife anthu akuzomba kuti tsiku la lero mupezeka pano a President. Tili onyadira kwakukulu chifukwa chonena kuti munatiganizira kuti lero mufika pano muzatisegulire stadium imeneyi. A President, chimenecho ndi cha mtengo wapatali kwa ife akuzomba.
a president choyamba ndifunanso ndithokoze kwakulu chifukwa chotikwezera mafumu kuno kuzomba tikuyenera kuthokoza pamaso panu mwatikwezera mafumu ambiri ngakhale ena sanavekedwe koma tili ndi chikhulupiriro kuti tsiku lina lililonse anduna abwera kuzativekera mafumu amenewa. A president ife anthu akuzomba stadium ndimeneyi mene mwayionera ndionena kuti sinathe yayi koma poti mwabwera president mutithandizeko kuti stadium imeneyi ite. Mwaona ni mmene alili anthu ena akhala pansi mwina ena ali kunjaku kuthawa zuwa koma ndithu kuli chinamtindi cha anthu chofuna kuti lero inu akuoneni kuti a president abweradi kuzasegulira stadium. A president ife tumomucha gogo chalo akagwira kumimba nde kuti ngakhale ndi anthu omwenso ali ndi njala alibe chakudya bwana. A president ine pempho ndilonena kuti ndifuna ndipemphe kwa chinyamata amene azigwirisa ntchito bwalo limeneli kumbali ya masewera chifukwa chonena kuti mmene zilili chonchi ena zayamba kugwedezamo kufuna kutionongera stadium yathu sangaononge anthu apadera iyayi koma ifeyo amene tili kuzomba. Nde pempho labwera kwa chinyamata amene eno mungagwirise ntchito bwalo limeneli kuti musaliononge iyayi chifukwa chonena kuti bwalo limeneli takhala zaka zambiri tikungokhala nyamata athu kumangoyenda kusowa chochita koma papa mmene mwasegulira bwalo limeneli nde kuti achinyamata athu kuzomba ngakhale madera ozungulira akhala agwirisa ntchito bwalo limeneli bwana. A president ine ndisakutayireni nthawi yanu ndiyochepa tamva unena kuti mukachoka pano mukulowera kwina. A president ndikufuna ndikuthokozeni kwa mtima onse komanso ndikuthokozeni ine ni mafumu anga onse kapenanso ni mafumu anzanga ali apawo tikuyamika kwakukulu. A president pomaliza ambuye akudaliseni pamodzi ndi Malawi zikomo kwambiri. Manja mwagogo kumeneko kunali kutilandira malonje ndithu kuchokera kwa senior chief Chikowi tathokoza zikomo kwambiri. Olemekezeka president lero mene ndanenera kuti ndi tsiku la chisangalalo panakonzedwa magule ndipo gule amene ayambe kutisangalatsa lero mbwalomu ndi wa Mbole mwansangazanga ndikupempheni amayi bwerani mutisangalatse patsogolopa kuti tiyambepo gawo limeneli la magule tathokoza zikomo kwambiri. M'manja mawo pamene akulowa mbwalomu mwansangansanga komanso mosunga nthawi ndi konzekeretsanso amayi amenewa ndithu ndi mbumba zachakwera nanunso mukonzeke zikomo kwambiri.
kwambiri. Mbole zikomo kwambiri amayi, zikomo kwambiri. Tathokoza mmanja mwawo ntengululu zawonso zikomo kwambiri. Tathokoza kuonetsa chimwemwe chanu tsiku la lero limene mtsogoleri wa dziko Dr. Lazarus Makathi Chakwera ali pano kudzatsegulira ndithu bwalo la zamasewero limeneli. Zikomo kwambiri amayi, inunso mwapambana, mwachita bwino, zikomo kwambiri. Padakali pano tioneno mbumba za Chakwera, talowani mbwalomo mwansangansanga komanso mosunga nthawi. Zikomo. Manja mwawo amayi, manja mwawo. Zikomo kwambiri mbumba za Chakwera, zikomo kwambiri. Tathokoza zikomo kwambiri chifukwa chotisangalatsa ndi gule ameneyo. Zikomo kwambiri, inunso mwapambana, mwachita bwino. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndakuthokozani. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri achinyamata chifukwa cha nthawi tipitirizanso chimwemwecho. Zikomo kwambiri koma chifukwa cha nthawi tiyeni tisunthe. Olemekezeka president kupitirira ndi programu iyi ndipo tsopano nduti ndiyitane olemekezeka Richard Chimwendo Banda. Iwowa ndi nduna yoona za maboma ang'ono, umodzi komanso chikhalidwe. Iwowa atiyankhula, akamaliza kutiyankhula akudzutsaninso kuti mutiyankhule ndi kutsegulira bwalo la zamasewero la Zomba lero kuno ku Zomba. Zikomo kwambiri president. Master of ceremony ndaona kuti azimayi amboma analowa kale mbwalo. Ndigwiritseko ntchito mphamvu zina pang'ono. 2 minutes azimayi amboma talowani. Dzamba kuti dandaula.
pepana Master of Ceremony. Sikoma kwa mbili. Maya Mboma. Dinene mena manenera Master of Ceremony mwachita bwino mwapambana. Sikoma kwa mbili. Tatogoza. Sono kuma stand uko. Aliyense akweze dzanja mwamba la chakwera. Kwacha! Kwacha! Dr. Chakwera! Dr. Chakwera! Sikoma kwa mbili. Ulemu waukulu ino a state president atsiko lino Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Ulemu waukulu amai watu wafuko kondedwa Masten Mai Monica Chakwera. Ulemu nduna zaboma zimene muli pano Moses Kunkuyu, Avela Kantukule, komanso inu mai Patricia Nangozo. Ulemu Senior Chief Chikowi ni ma Senior Chief wonse amene muli pano. Matie mulandire ulemu wanu. Komanso pano bwana President pali magrupu ochiluka, mafumu ochiluka, mulandire ulemu wanu. Ulemu a CEO aboma la Zomba, a DC aboma la Zomba, ogwira ntchito za boma. Ulemu ma students atu onse, ma wing onse
mulandire ulemu wanu. Ulemu Chisenemesi Regional Chairman Bambo Foster Ntandama, mulandire ulemu wanu. Abambo Machemba District Chairman, landirani ulemu wanu. Mwachidule nonse amene mwabwera mchipinda chino, okondedwa nonse amene mutamva kuti kubwera Dr. Lazarus Makafe Chakwera kudzakhala nafe, mulandire ulemu wanu. Bwana ndayiwalapo a board chair a Sports Council amenenso ala Vice Chancellor a University of Malawi Bambo Silizwayo Matise, mulandire ulemu wanu. Bwana ine lero silitenga nthawi chifukwa ndikudziwa muli ndi mtunda wautali, koma ndimati ndithokoze kuja munali kuthyolo kutsegula office ya DC ndi ku office kwanga ku local government. Mwabwera kuno kuzomba stadium ino yomanganso local government. Mwachidule ine ndiodala lero kuti zinthu ziwiri zikulu zimene mukutsegulira lero bwana zikuchitika ku nduna wathu. Mulungu akudalitseni. Stadium ino ili ndi magawo atatu. Gawo loyamba lidali lokonza ground. Gawo lachiwiri mene mwaonera ma stand oyamba awa. Gawo lachitatu limene likuyamba mwezi wa Oktoba, Your Excellency, uko mukuona kuli malata green kumangidwanso ma stand ngati mene alili enawa, kuti tikamati capital city idzikwanira, tikamati city pepani idzikwanira, tikamati Zomba city idzionekadi kuti Zombai ndi city yeniyeni. Bwana tikuthokozeni koposa. Koma lero mwatsekulira kuti mipira ikuluikulu ngakhale ya Super League azisewera pamenepo. Mboti kuno lero matimu akuluakulu akale akuno Red Lions ilowa mbwalomo imenyako mpira pamenepo. Tikukhulupirira kuti posakhalitsa apa idzabwereranso mu Super League. Koma pakali pano aja timu ya Ekaya ndi amene achita apply kuti mipira yonse ya Super League ya Ekaya aziseweranso konkuno kuzomba. Ndiye kuti Ekaya idzibwera kuno. Bwana zimenezi zithandiza zinthu zingapo. Choyamba anthu akuzomba ndi Malawi awonso amafuna adzionera mipira ikuluikulu, osati kupita ku Baraka kapena kupita ku Blantyre. Kunoko kumafunika kuti mipira ikuluikulu izisewereranso konkuno. Mulungu akudaliseni, Your Excellency. Chachiwiri, nkhani ya zachuma. Anthu akamasewera mipira imene ground nkumadzadza, ndiye kuti nkhani ya zachuma pa boma lino la Zomba zipita patsogolo. Chinanso bwana ndiye kuti local revenue imene asite amayenera kuti adzitolera, Your Excellency, ipita patsogolo. Koma panopa ndimati ndithokoze fwa kuno kuzomba sichokhachi mwachita. Ena malemba m'masamba anchezo iya zitukuko zimenezi DPP hankafuna atachita. Ndifuna ndinene pano palibe chimene DPP sadafuna atachitapo dziko la Malawi. Amafuna atachita chilichonse, koma kwawo kumangothera kufuna. Adali ndi zaka 14 koma stadium osatani kosakonsa. Tona achakwera zaka zitatu kupereka ndalama zankhani stadium iyi kukozedwa. Chinanso Excellency, mwapanga misewu iyi kuno kuzomba na Miwawa Dual College Road mwamanga ndinu, Your Excellency. Ndikukambatusa kuno osati kulilongwe. Tundu Mpoto Road ndinu bwana. Talatu ameneyi osati kungolambulayi. Sadzi Road mwamanga ndinuyo. St. Mary's Road mwamanga ndinuyo. Misewu imeneyi anzatu a DPP ankangoyang'ana. Palibe adafunako tsiku limodzi atamanga msewu. Lero akamayenda m'mizinda, akamayenda m'midzimu, akamangoti tinkafuna titamanga, Chakwera wabwera mapulani athu, mapulani a mtundu wanje ongothera kutulo, mapulani osakwaniritsa. Deni mali ndithokoze bwana chifukwa zimene mwapangazi zikulimbikitsa kuti Zomba as a city idzioneka ngati city. China bwana ndimati ndithokoze
ndalama za nifi zimene mukupereka tsopano ngakhale kumadimba kuti anthu akuzomba akhale nchakudya chokwanira. Koma kuposa yapo ndithokoze muja mwayitsegulira nifi kuti ikhale banki cholinga anthu ochuluka alandire thandizo. Your Excellency, ineyo sininganene zambiri, mudafunsa mafumuwa safunitsitsa atamapempha pakhomo tsiku ntsiku, amafuna aliyense atakhala nacho chake. Chimene amasoweka ndi mpamba, matumba awiri afedereza sakwana, nchifukwa njala sikutha mdziko muno. Nde inu pokakhala ndi masomphenya onena kuti anthu azikhala tsopano ndi kuthekera kotenga zipangizo za ulimi zochuluka komanso mabizinesi akuluakulu ochuluka, Mulungu yekha Bwana azikudalitsani. Ndalama zaperekedwa pano Bwana kuno kuzomba, it's more than 2 billion already, and this is not a mean achievement. Mulungu akudalitseni. Ndisanampemphe nangozo kuti akupatseni moni pano malinga ndi kuti iye ndi amene wakwira mbendera ya kuno kuti anyamule apitirize zinthu kukoza kuno. Ndimati nneneko chinthu chimodzi, Bwana nkuthokozeni. Imfa za chaubino zidachulukiranso boma la Zomba ni Machinga. Mudatenga mpando, mudanenetsa, simukufuna wa chaubino wina aliyense amwalire, aphedwe, azunzidwe. Bwana Mulungu adakupatsani nzeru, kaya mudagwira pati koma timadzati nzeru imene idachokera kwa Mulungu. Chitengereni inu mpando, palibe wa chaubino amene waphedwa boma lino la Zomba. Nthawi ija boma la TPP likulamula kudaphedwa anthu achaubino oposa 189. Izizi Bwana ngakhale kumwamba kumadabwa kuti utsogoleri ukupanga chiyani, koma Mulungu anakupatsani inu nzeru. Mulungu yekha akudalitseni. Amalawi anzanga, ndifuna ndikupempheni, utsogoleri wa dziko silimasintha kwa munthu amene akuchita bwino mkatikati mwa mavuto amene tikukumana nawo. Bwana munabwera ku Cyclone Freddy itavuta, munayenda munayambapo gawa chakudya, ndiye kunonso achapempha achikowe akuti chilalaso chinabwera kuliso njala ina yoposa pamene pacha. Tsono inu ngati mmathandiza nthawi imeneja mungakanike kuthandiza pano, tingopempha Bwana kuti mayina amene acha achulukitsidwe. Koma ni maja Amalawi nonse kuno kuzomba, chonde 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 timpatse Chakwera voti ina pa 16 September kuti zinthu ziyende bwino. Mwinaso nene pano University of Malawi kale timati changu hapo. Bwana anambiri kwa masowa fizi, anambiri samalipidwa fizi. TPP ikulamula Bwana amalipira ana 7,000 oka, ana oposa 21,000 amakhala opanda fizi. Inu mtatenga boma lelo mukulipira ana oposa 33,000. Your Excellency, Mulungu atikudalitsani. Fande kuti ndinu mthandizi wa ana onse. Komanso kuposapo mukupereka warfare ya 560,000 kwa ana oposa 27,000. Mulungu akudalitseni. Nangozo ndimati ndikupemphe tangu apatsa moni Bwana malinga ndi nthawi, tikatero ndiwapempha His Excellency kuti atiyankhule masana wanu. Zikomo kwambiri Your Excellency. Zikomo. Zikomo kwambiri Secretary General kundipatsa mpata umenewu. Choyambirira ndikufuna ndipereke ulemu kwa State President Dr. Lazarus Makathe Chakwera amene mwadzatichezera kuno kuzomba, mwadzatipatsa mangolomera, tikuti zikomo kwambiri. Komanso ulemu wina upite kwa First Lady, mayi wathu, mayi odzichepetsa komanso mayi wokonda aliyense, Ambuye akudalitseni. Maulemu akhale m'malo mwake malingana ndi nthawi. Bwana President, takulandirani kuno kuzomba City, ndipo tingofuna kuti mudziwe kuti anthu amene abwera kuno ndi anthu amene akukukondani, komanso ndi anthu amene apanga chiganizo chodzapotera Dr. Chakwera, Malawi Congress Party ndi ma MP yake. Bwana President, dziko lonse la Malawi chiyambireni ngati pali president amene wakumana ndi zinthu zokhoma ndi inuyo Dr. Chakwera. Koma mudakumana ndi COVID-19 chaka cha 2020 pamene mmatenga udindo, kudzatsatizapo munakumana ndi anamondo osiyana-siyana ankangosintha mayina akuti Cyclone Ana, Cyclone Idaya,
Cyclone Fred mlongo wawo adawalondola ndipo adawononga dziko la mbiri, madera ambiri adawonongeka, koma inu President Dr. Chakwera munayenda pena paliponse kuthandiza anthu. Zidathapo mudaona ngati mwapuma, padabweranso kolera adakudzidzimutsani, simunapume bwana President. Kuphatikizira pamwambapo dzaka zitatu zotsogozana ng'amba yativuta kuno ku Malawi, mvula sidabwere mokwanira. Koma muzonsezo bwana President mwakwanitsa kupanga zituko, misewu yapamwamba, misewu mbambande. Muzonsezo bwana President mwakwanitsa kumanga nyumba za polisi. Muzonsezo bwana President mwamanganso nyumba za alubino. Muzonsezo bwana President mwakwanitsa kukweza ziphunzitsi komanso anthu ogwira ntchito kuzipatala. Muzonsezo bwana President anyamata athu ku makoleji akhale anthu osauka, ana anthu ovutika akumatha kupita ku university chifukwa inu bwana President mwaonetsa chidwi kuwathandiza ana osauka kuti nawonso adzakhale adindo dziko lino la Malawi. Bwana President tikuthokoza mwatithandiza nthawi ya njala, mwakhala mukubweretsa chakudya. Tipemphabe kuti musatiiwale anthu awo afunabe chakudya, ndipo ndikudziwa pa 16 September aliyense akakafika kovotera akakaona nkhope ya Dr. Chakwera imene imaoneka nkhope yodabwitsa ya chikoka, imene imaoneka nkhope yomafanana ngati Yesu, chifukwa kuti Dr. Chakwera samanyoza munthu, Dr. Chakwera samabwezera choyipa, Dr. Chakwera amalumikizitsa Malawi wonse. Pa chifukwa chimenecho mafumu onse agwirizana kuti pa 16 pano akakuthokozeni bwana, kukupatsani voti kuti mupitirize kulamulira Malawi. Ambuye akudalitseni. Tsono mzimayi ameneyi akapita ku parliament kuti kapumako kumeneko ngofunika kumpatsa voti kuti anyamule zonsezi, chifukwa kumbuyo kwake kwa iyeyi kuti Dr. Lazarus Makafe Chakwera kuti athandize mafumu ndi anthu onse kuno. Bwana takhala pansi apa ndinong'oneza akuti mwamanga chinyumba chachikulu cha University of Malawi chokongola, mwinasomba yonse ino number 1. Komanso chitengereni inu mpando mbuyomo mayeso amaberedwa maululika, kunali chisokonezo. Manebu inu kungotenga mpando, manebu mayeso akutuluka bwinobwino opanda vuto lililonse. Anzatu aja akuda atati abweranso, God forbid sizingatheke, akuti JC ija adzachotsanso, akuti JC ija imene imamnola mwana adzaichotsa. Inu bwana mudayibwezeretsa JC, ndipo pano tamba kuona ma grades a MSCE akuchita improve, chifukwa chokuti inuyo munazindikira kuti kuchotsa JC kunali mistake. Zimenezo bwana Mulungu adzikudalitsani. Ine nsati kuyankhula mwakoma, ndikupempheni modzichepetsa Your Excellency masana wanu kuti mutiyankhule. Komanso ndzakupemphani mukatha kuyankhula mukangopereka komoni mkatimo matimu akalowa. Zikomo kwambiri bwana. Zikomo Your Excellency.
Unima ikaphatikiza na Ndomasi. Your Excellency, Madam Monica Jagwera, First Lady of the Republic of Malawi, Honorable Richard Chimwendo Banda, Minister of Local Government, Unity and Culture, and Secretary General of the Malawi Congress Party, all the cabinet ministers and deputy ministers here present, Dr. Sundizwayo Madise, Chairperson of the Malawi National Council of Sports, and all the management and staff of the council here present. Mr. Dan Charlie, Managing Director of Deck Construction Limited, the contractors of Zomba Stadium. Honorable Fostam Tandama, Regional Chairman of the Malawi Congress Party for the Eastern Region, and all regional committee members here present. Senior Chief Chikovi, and all the traditional leaders here present. Bishop Gibson Achia, officiating clergy, and all the religious leaders here present. Alendo nonse oyitanidwa, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, moni nonse. Aswelere uli. Aswelere. Umi wa machiri. Abale anga sikale ndabwera pano kudzayendera ntchito yomanga stadium ya Zomba pofuna kuonetsetsa kuti lonjezo langa kuti anthu onse a boma la Zomba likwaniritsidwe, chifukwa ntamva mapulani amene adalipo ongofuna ground likozedwe anthu 5,000 azonera mpira adanena kuti ayi sizokwanira site ngati ino limene lidali likulu la dziko lathu komanso ndi home ya Unima. Atogoza anyamata kuchirunga chifukwa atsogoleri vakumeneko ndi atsogoleri wathunso wa sports pano, koma tinkachita practice ku St. Mary pa ground kuona kuti mzampira ndi zingoonera. Okondedwa, pali zitukuko zina zomwe ndachita mboma lino la Zomba zomwe sintchula chifukwa amene ali ndi maso amaona yekha, nkuvomereza mpaka mwapake ngati ali mchilungamo. Komanso munthu amene alibe chilungamo olo ntamanena tsiku lilonse za zitukuko zomwe ndamanga kuno ku Zomba chilowere mboma mchaka cha 2020 sangazionebe olo kuvomereza. Koma pa zitukuko zomwe ndamangazo mboma lino la Zomba ndasangalala kuti chitukuko cha stadium imeneyi tapezako kampata kuti dzatsegulire, ndipo inu nonse amene mwabwera pano kuthokozeni chifukwa cha kubwera kwanu kudzapangira umboni. Taonani anthu uko ngakhale ndi phase 2 tutsegulira kuti tsapano magemu azichitika yapa idzakhala stadium yobeba tikamaliza phase 3. Kubwera kwanu kukuonetsera kuti ndinu anthu achilungamo, chifukwa komwe kwamangidwa chitukuko inu mmasankhana komweko ukakhala ngati mboni, kusiyana ndi ena
omwe safuna kuvomereza ntchito zabwino zomwe tachita mdziko muno. Ndikuthokozeni mafumu, azibusa ndi atsogoleri ena kuno kuzomba pogwira bwino ntchito ndi boma langa kuti zitukuko zoterezi zitheke. Chomwe ndingakutsimikizireni choti ndikadali ndi zitukuko zambiri zomwe nditabwere nazo kuyambira sabata ya mawali mpaka chaka cha 2030. Ndikudziwa kuti kuno kuzomba kuli anthu azipani zosiyanasiyana, kuphatikizapo anthu azipani zotsutsa. Chisankho chikubwera chitu sitikunena kuti musiye kukhala chipani chotsutsa. Inuyo pitirizani, mpitirize ndithu kupanga za chipani zanu, chifukwa umenewo ndi ufulu wanu. Koma nkhani ni yoti musalole kuti kukhala membala wa chipani chotsutsa kukuzondotsani kuponya voti yanu mosemphana mchitukuko. Nzotheka ndithu kuti voti yanu mumpatse Chakwera olo mutakhala chipani chotsutsa chifukwa mmakonda chitukuko. Ndiye ndikuthokozeni nonse pobwera kudzapanga za chitukuko lero, ndipo zimenezi tipitiritsenso sabata ya mawayi tikamakavota. Tere ndi mawu amenewa, I now declare Zomba Stadium officially open. Ambuye akudalitseni. Zikomo. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuyankhula. President wa dziko lino Dr. Lazarus Makathe Chakwera kuyankhula kukhamu la anthu lochuluka limene linafika pano pa Zomba Stadium kutsegulira kuti stadium imeneyi tsopano ikhoza kuyamba kugwira ntchito. Tiyamva kuyankhula ndithu kuchoka kwa anthu osiyanasiyana, ndithu kuchokera kwa mfumu achikowi, komanso tamva kuyankhula kuchokera kwa olemekezeka a Richard Chimwendo Banda, Minister of Local Government, Unity and Culture. Anafotokoza kuti chitukuko chithu chili mu nduna wawo ndipo iwo ndithu ndi okondwa. Tanenakale zochitika zikanachitikabe pano pakhali game posakidwa apa, koma tisadatero tiuponyeni kaye ku mastudios athu kukwacha mu mzinda wa Blantyre, kenaka tikhale tikubweranso. Ndiye ndimafuna ndipemphe pano kuti tilo wakanthawi kena chisangalalo chikupitirira, koma ndipemphe matimu akuti alowene tsopano m'bwalomo. Zikomo kwambiri. Tiyeni tipemphe matimu akuti alowe m'bwalomo. Alowe m'bwalomo. Red Lions komanso Namikango Football Club. Lero tionera mpira umenewu bwalo lomwe langotsegulidwa kumene kuti liyambe kutumikira anthu akuzomba komanso madera ozungulira kuno chigawo chakummawa cha dziko lino. Zitukuko zonga izi ndi zitukuko zofunikira kwambiri mboma lina lililonse.
Pazindu zonse zomwe inu mwandichitira. Chimwambo chija cha Zokonda Mayi Macheza chaka chino cha 2025 chilipo. Osaiwala Zokonda Mayi Macheza 2025 ilipo. Introducing one of the official sponsors for Zokonda Mayi Macheza 2025. Sunny Money, life is getting brighter. What really attracted us to MBC, it is Zokonda Mayi program. As Sunny Money, we are 100% committed and focused on taking an active role in transforming economic life of women. For advertising and sponsorship, please call 0886 703 159, 0888 891 194 or 0881 551 344 and book your spot today. It's on and it's happening at the BICC in Lilongwe on the 15th October 2025. Zokonda Mayi Macheza 2025. Don't miss it. Zimayi wenu wachimalawi amadendekera mtanga menda chitirani. Mwezi uno wa September ndi mwezi umene timayang'anira ntchito zokopa alendo kumalawi kunoko. Ine Vera Kantukule nduna yanu yona zokopa alendo kumalawi kuno. Ndikumemani nena kuti mwezi umenewu tayendani muone zimene Mulungu anatidalitsa nazo. Mukhoza kupita ku Lilongwe kaona kumbali loji kuja kunyama zake kuchire umene kucha. Mukhoza kubwera kunoko ku Lilongwe Nature Sanctuary, mukhoza kupita ku Bunda Mountain, mukhoza kupita ku Mulanje Mountain. Nyanja yathu ya Malawi yokongola. Ukayiona nyanjayo koma zambiri zimene tinazo mdziko muno. Mukuyeneka kukhala ndi ndalama zochuluka, koma mukuyeneka inu kukhala ndi chifundo kapena kufuna kukhumba mu mtima mwanu kuti mukaone zimene zimasangalatsa miyoyo ya wanthu. Malawi, the warm heart of Africa. Tiziyamba ndifeyo a Malawi. Chabuno kuchokera ku Zomba Stadium tikulandeni pa masewero amene akhale ongopimana mphamvu kapena masewero ongoyesa masewero pa Chingereza chamati ceremonial match amene ndithu afuna kutsegulira bwalo limeneli la Zomba Stadium mbuyo mwinchitidwa kuti Zomba Community Center Ground. Zomba Community Ground kumano kuyambira mchaka cha 2017 anayamba ndithu kulikonza kuti bwalo limeneli lisakhalenso community ground koma kuti likhale stadium imene ndithu zilili muifako mangidwa ma structures osiyanasiyana kuphatikizapo VIP komanso makamba VIP stand komanso mbali naye kuti ndithu ma stand pamene ntchito yomanga bwalo limeneli ikhale ndithu ikupitirira. Ndi masewero amene aliko lero kwambiri masewero a Red Lions timu imene idasewera ndithu TNM Super League patakali pano ikusewera mu National Division League imene ndithu ikumane ndi timu ya Namikango FC yomwe ikusewera mu Premier Division ya makamaka Eastern Region imene machoti Jurata Eastern Region. Ndi masewero akulu kwambiri chifukwa matimu kwa stage imene ali ina ili mu National Division ndiye kuti ili ndi phazi limodzi lokha kuti ikalowe mu TNM Super League pamene timu inayo ili mu Premier Division kuchoka mu Division 1 ndiye kuti ili ndi ma stages awiri kufika mu Division 1 komanso kupita mu TNM Super League. Patakali pano mtsogoleri wa dziko lino akutoletsa ndithu chithunzi ndi timu imene ya Namikango FC
yomwe ndithu mphunzitsi wake ndi Fletcher Jamali. Akachoka pamenepo apita ku timu ya Red Lions yomwenso mphunzitsi wake ndi Dave Brighton. Masewero amene asala ndithu mphindi 25 chigawo china chonse ndoti 50 minutes, 25 minutes first half, 25 minutes second half. Masewero amene mtsogoleri wa dziko lino ndithu akhale wonera nawo masewero amene kwabwera anthu ochuluka kwambiri pano kuphatizapo wapampando kamene kuti board chair wa timu makamaka wa bungwe lija la Malawi National Council of Sports omwe ndi nthambi ya boma pansi pa unduna wa zamasewero amene ndi Dr. Sundray Madise, komanso naonapo Chief Executive Officer wa Malawi National Council of Sports amene ndi Dr. Henry Kamata alinso pano kuti achitire umboni kutsekulidwanso kwa bwalo limeneli la Zomba Stadium. Ndipo mene akambira nduna ya makamaka maboma ang'ono anena kuti bwalo limene lilimu padakali pano ndithu ndilokonzeka kuti achititse kamene lizichititsa masewero akuluakulu. Ndi ananena Richard Chimunubanda kuti timu ya Ekaya iyoyi yapempha kuti izizagwiritsa ntchito bwalo limeneli masewero ake am TNM Super League pamene ndithu chigawo choyamba chikupitirira. Ndiye chimene chichitike pano ndoti mtsogoleri wa dziko lino asewere kapena amenya mpira umene uzamenya mpira umene usonza kuti atsegulira bwalo limeneli la Zomba Stadium. Red Lions komanso na Mikango masewero amene ndithu aseweredwe masana alero. Ndipo tikupatseni makamaka lineup ya timu ya Red Lions. Precious Mitolo ndi goalkeeper, ndipo masewero ena ndi Charles Manondo, Hanke Machira, James Emmanuel Kennedy Kachimanga, Innocent Makalani, Mphatso Magaleta, Daniel Nyambose, Kalisto Kalinda, Brown Gondwe komanso Kaliwo Harawa. Mene ndithu ndimene yambira timu ya Red Lions. Ndipo mbali nayi na Mikango FC yomwe ikusera mu Jurata Eastern Region Premier Division. Yamikani James ndi goalkeeper, ndipo enawo ndi Victor Elliot, Precious Masanza, Watson Chitini, Lodrick Ngoma, Ian Malinga, Yacha Majekete, Ibrahim Mitochi, Daud Kunje, Nixon makamaka Nix Kondwani ndi Tom Banda. Ndipo timu ya na Mikango imakutsogolera kamena head coach Fletcher Jamali, ndipo mbali naye timu ya Red Lions head coach ndi Daniel Brighton. Ndipo yemwe ayimbira masewero amene wa center referee ndi Zebron Lengani, athandizidwe ndi Henry Bero komanso Evans Baton. Ndipo fourth official kamena kuti reserve referee ndi Pacharo Manemba. Matimu kupatsana moni kuti ndithu chigawo chimene choyamba chiseweredwe. Timu ya na Mikango ndiyo yavala za yero pamene Red Lions yavala zoyera komanso zobiriwira. Ndimene kupereka moni yellow black imene ndi timu ya na Mikango pamene Red Lions yavala za yero kupereka moni kwa marefali kamene kuti amene ayimbire masewero amene wa Zebron Lengani, Henry Bero komanso Evans Batoni, Pacharo Manemba. Ndipo match assessor ndi Besta Banda. Masewero amene ndisakhala kuyamba pamene ma captain mbali zonse ziwiri kumbali ya Red Lions komanso timu imene ya na Mikango. Timu ya na Mikango ndiyako nkunonso kuzomba imene imapezeka pa Thondwe pamene na Mikango Mission imene timu asewera timu imene namba Division 1 idachoka kumeneko padakali pano idafika ndithu mu Premier Division. Makamaka atagawa tsopano kuti Eastern Region ndiyo imapayoka kumbali ya ndiyo imapayoka Eastern Region kumbali ya mpira kamena kuti Eastern Region Football Association kumene ndithu kuli Jurata Premier Division. Makamaka substitute bench ya Red Lions Dave Brighton, Faston Chikova, Hafrens Minandi, Deus Nkutu, Vinon Matumula, Brighton Chilomo, Abel Gerard, James Tembo, Gracious Tembo komanso John Kanje. Kumene ndithu bench ya Red Lions pamene bench ya na Mikango Fletcher Jamali, Hope Bakuo, Juma Bison, Pempero makamaka Pempero Wambala, Precious Makajera, Ignatius Chande, Yusuf Msusa, Bright Malusa, Ishmael Likaomba komanso Chibiriro Swedi. Mene bench ya timu imene ya na Mikango yomwe ipadakali pano ili mu Premier Division ya Eastern Region yoyi ipadakali pano kwa number 8 ndi 10 points. Red Lions imekutsogolera National Division League ya NBS. Ndikutala ilonse oyimbira akalitu akuyambitsa masewero amene wakuti chigawo choyamba 25 minutes yoyamba iseweredwe kamena kuti asewere masewero amenewa pano pa Zomba Community Center Ground. Red Lions
mbuyomu yakhale kugwiritsa ndithu bwalo limeneli la Zomba ngati home ground nthawi imene ili mTNM Super League 2017 makamaka ndikumaliza koma ndithu anatseka bwalo limeneli kuzayambisa timu imeneyi ya Namikango FC. Red Lions anali Innocent Makalani Red Lions yavala zobiriwira kumwe timu ya Namikango ndiomwe yavala za yellow komanso black. Victor Elliot the captain pambali naye Charles Manondo. Bano malingana ndiko yankula kumene kwa Matthews Kanteza amene ni mphunzitsi wa timu imene ya Prison. Akuti sichitike nsotani kumeneko koma ndi throw in yanyamata Mikango Mission ya Fala za Chikasu amene anyamata Red Lions ndekuti aikazao za green mbalimo makakao ndowera Mikango Mission buyo ndizofira alichete amene yacha jacket amene akubwelesa masola amene waona jacket kungomenya pagolo kuma analipompo Precious Mitolo kungosiyampira kuti tuluke kali goal kick ya timu ya Red Lions. Saukilabo nyamata vala zobiriwira makamaka za green. Tyson Red Lions imagwitsa ntchito zovala zofira komanso zoyera red and white kumalero avala moneka ngati timu ya Mafco kapena kuti timu ya Moyale Barracks. Daniel Nyambose achokako ndi anyamata Namikango uyo ndi Daud Kunje pakati yacha majekete kusina mbali mpatsira Watson Chitini mpira watuluka Sora ndi manja zachotsakonso ali nyamata wantali kwambiri Watson Chitini pitenda Namikango patsirane chakumanzere Red Lions tapatsana chakumbuyo Hanke Machira manasala ku timu ya Red Lions ili pampira sopano kusira kwa jersey number 10 akuti ine sindimachedwesa zimenezi kupita kwa jersey number 6 njomba yatekapo koma ndi jersey number 6 yemwe chaise kuzibaka kuti ine ndi wantanana yes woperekanso kwa jersey number 8 kuti mwina aone kuti achite motani ndi anyamata Red Lions omwacha akupereka wachako changa jersey number 3 ali pampira sopano aone kuti achite motani totufuza koma ndi jersey number Namikango yatenga kwa jersey number 3 akupereka jersey number 11 kuti aone kuti achite motani jersey number 20 wokirapo so mpira umene akuti ya ifene mapasilana yes sikuteka hadi malingana ndi mmene akusolera Namikango amene kuchaone kuti achite motani koma Red Lions yachotsapa Red Lions yachotsapa mpira umenewo aone kuti achite motani koma ndi Namikango akuti offside kumpeze nyamata uyu South kunje koma kuti kana offside tana lawila kama kuti akuimbira masala amene ndi Zebron Lengani Henry Bero komanso Evans Patson makamaka Evans Patson fourth official so sakhala bwino zinachitika pamene pacha Pachalo oyimbira Belo anaona zimenezo mbendera yake inali mmwamba Red Lions kuzawuyamba utufuza opita nkati kuti mwina aone kuti achite motani ndi Red Lions yomweija ndi anyamata Red Lions jersey number 10 aumenye koma ndi Namikango yokhayoka ili kumbuyo kwawo achosa mwapamwamba kwambiri koma stand akulimba ulimba ulile ang'omanso zanga Matthews alipo kuti lowenso mu TNM Super League atatseka bwalo la Zomba mu TNM Super League timu ya Red Lions nthawi imeneyo inkagwiritsa ntchito bwalo la Baraka ndikumene titatulukira kawiri konse 2018 komanso Malawi yonse Eastern Region yonse yavutika kamba bwalo limeneli ndi jersey number 15 owopya wa Namikango Mission amene ali pampira sopano akuti ineso njomba ndi matha jersey number 4 number 14 wapereka mpira mola kuika kwa jersey number 18 wa Red Lions koma ndi anyamata Red Lions omwacha aone achite motani pampira pali jersey number 10 amene akupita chakumene kucha kupereka kwa jersey number 15 nthawi tilibe ukamuona mpirawu zikuonesadi kuti ndi chidwi cha Malawi chimafuna kuona Zomba Stadium itatsekulidwa sopano ndanena kale nzanga kuti stadium iyi yatsekulidwa iyi wakhala mpira aike nkati koma unafika nyamata Namikango sintha tano Nyambose aike nkati nyamata Red Lions achotsako
Eastern Region yavutika Namikango yacha majekete mission mukamva wolile Tout amene Kunje akumwetera mkatimo patsilani pakati anali Tom Banda sabembali chakumanzere anyamata Namikango mission jezi number 3 alipompacha aone kuti kusera mu Premier Division chokera mu Division 1 ya Southern Region pano alo mu Eastern Region. Offside against Namikango naika mpira wabuno kwambiri anyamata Namikango chokera kumanzere koma Tout Kunje anali offside anamugwira ndipo anamuona Henry Bero kuti ali offside. Tout Kunje 0-0 pano pabwalo la Zomba. Masewero yamba litamangidwanso bwalo limene kuchoka ku Zomba Community Center Ground kufika pa Zomba Stadium. Goalkeeper Precious Mitolo funa kutenga goal kick. Twantali bwino kwambiri Precious Mitolo. Lepera kuchotsa nyamata Namikango. Red Lions. Aikenkati bwino cross. Nafika mmanja mwa Yamikan James. Tout Kunje. Red Lions kuchotsa bwino with experience, vast experience. Oserena mwamene ali mu Red Lions adasora konso timu makamaka ili mu TNM Super League isanatuluke kachiwiri mu 2023. Namikango makamaka Red Lions shoot blocked. Namikango Tout Kunje Red Lions Hanke Machira menya kutsogolo kungomusira goalkeeper Precious Mitolo. Hanke Machira ndi modzi mwa osewera amene wasewera konso kwambiri mu TNM Super League. Dasera kuso timu ya Mighty Wanderers. Tano Nyambose Red Lions alowe box apite ngufika manja ma goalkeeper Yamikan James. Adapita nyamata Red Lions koma goalkeeper Yamikan James kungopezerera bwino kugwira mpira Yamikan James. Namikango kukamba za height ndi abwino kwambiri kumbali ya timu ya Namikango palizapo goalkeeper ameneyo Yamikan James magwira shot yoyamba ya Red Lions yoopsa kwambiri. 7 minutes Zomba Community Center Ground kalero timatero kumapano ndi Zomba Stadium. Phase 2 akuti yatha ndipo akupita phase 3. Red Lions Kennedy Kachimanga apitabe Kennedy Kachimanga alimbane ndi Precious Masanza koma ndi Kachimanga ikankati muchigawo choyamba cha masewero nzanga Namikango inayamba bwino komanso Red Lions yaona kuti akhazikika nsanga ifeso 0-0 koma tikuzoza tano liyonse zigoli zibwera koma timu onsewa akuthamanga. Matimu onsewa akuthamanga zigoli zibwere nthawi ine iliyonse. Nendi Isaac Hatch kuchokera ku Wireless Ndiland FM kupasirani masewero amenewa satani wakutsekulira bwalo limeneli la Zomba Stadium. Mchamtengo wapatali nkokoma kuyamika Mulungu wakumwamba kambaka chinthu chimenechi anthu akhala pafupifupi 9 minutes pamene masewero amene akupitirira pakati pa Red Lions komanso Namikango. Mtsogoleri wa dziko lino yemwe atsogolera bwalo limeneli wachoka malo ano waonenako mphindi zingapo ndipo akuthamangira kagwira ntchito zina makamaka kumene akulowera chakumangochi uko. Ndiye ifenso pano tikhale tikutsanzika kuti patseni kwanza athu mu mzinda wa Blantyre makamaka kukwacha kuti apitirize kuoneza mapulogalamu otsatira pamene mpira pano wa Red Lions komanso Namikango ukupitirira. Aya
bazinthu zonse zomwe inu mwandichitira chimwambo chija cha zokonda mayi macheza chaka chino cha 2025 chilipo. Osaiwala zokonda mayi macheza 2025 ilipo. zimayi weniweni wa Chimalawi amadendekera mtanga menda chitirani mwezi uno wa September ndi mwezi umene timayang'anira ntchito zokopa alendo kumalawi kunoko. Ine Vera Kantukule nduna yanu yona zokopa alendo kumalawi kuno ndikumemana nena kuti mwezi umenewu tayendani muone zimene Mulungu anatidalitsa nazo. Mukhoza kupita kulilongwe kaona kumbali loji kuja kunyama zake kuchire kumene kucha, mukhoza kubwera kunoko kulilongwe Nature Sanctuary, mukhoza kupita kubunda mountain, mukhoza kupita kumulanje mountain. Nyanja yathu ya Malawi yokongola ukayiona nyanjayo koma zinthu zambiri zimene tinazo mdziko muno. Simukuyeneka kukhala ndi ndalama zochuluka koma mukuyeneka inu kukhala ndi chifundo kapena kufuna kukhumba mu mtima mwanu kuti mukaone zimene zimasangalatsa miyoyo ya wanthu. Malawi, the warm heart of Africa. Tiziyamba ndifeyo a Malawi. Pa ulendo wake ocheza ndi wanthu mchigawo chakumwera komanso kumvuma lachinayi lino pa 11 Septemba, President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera 8 koloko mmawa akayendera ndi kutsekulira ofesi yapamwamba ya konsolo ya boma la Tcholo, ndipo 10 koloko akakhala akutsekulira Zomba City Community Stadium. Tiyeni tonse tikaonere limodzi mpira wachitanyu pakati pa timu ya Red Lions ndi Namikango Stars. Akachoka kumeneko, President wa dziko lino achititse misonkhano yoyimayima kuchokera paliwonde Msanama Trading Center, Mtaja Trading Center, Namwela Trading Center, ndipo pomaliza Mangochi Main Roundabout. Onerani programu ya Kotiratu pano pa MBC TV. Kusainirana kwa mgwirizano umenewu pakati pa ife a court ndi Malawi Broadcasting Corporation kutithandiza kwambiri kuti tiafikire anthu. MBC ntchito yathu ndi timati kusangalatsa, kudziwitsa anthu ndi kuphunzitsa. Ndiyo ntchito yathu yayikulu ya MBC. Lachitatu